Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera nthawi ino. Ndine Brian Banda ndi programu inanso sabata ino ya Tikudziweni. Lero tachitika mwayi tili ndi Mrs. Grace Mbekeyani. Iwowa ndi wani wake a Chisomo Funeral Services. Tikulandireni mayi Mbekeyani. Aziko muvambiri. Kumudzi ndi kuti? Ine kumuzi kwathu ndikusisya boma la Nkatabe. Aha. So ndikukudziwani ngati mayi wa business. Musanayambe za funeral services. Panga ma business yanji patauni pano. Ma business ndinapanga business ambiri kwambiri. Business namba kale ndilibe wachichepere. Ndisanakwatire yayi. Poyamba nikapanga nimagulisa kaunjika. Ndagulisa kaunjika kwa nthawi yaitali. Kuchoka kaunjika namba kugulisa makala. Utha makala ndimene zasintha kuyamba kugulisa zovala. Ndinapita ku Joburg. Ndinapita ku South Africa makatenga zovala. Basi, ndera, kumasagulisa. Kumaenda mu office mwa anthu. Tachoka umene pakuti khabe kwa nthawi tikugulisa zovalazi. Ndi nazakanga nazasiya kupita ku Joburg. Nazamba kupita ku America. Makagula zovala zomwezo. Gwene ndege kuchoka kuno kagula zovala ku America? Ndito. Makagula zovala ku America nkomagulisa. Ndi mpaka pano ndimagulisa zovala. Komaso ndasegula funeral parlor. Chisomo Funeral Services. Nzomwe ndikupanga pano. Achabwino. Mwakula bwanji mayi Mbekeyani? Tinende kuti ndipo Ambekeyani ake ndati kuti amene? Ambekeyani ake ndi Samachecha Mbekeyani. Ndi kunchewo. Mwakula bwanji inuyo? Kukula kwanga poyamba timakhala ku Zingwangwa. From Zingwangwa timazakhala ku Chiromoni ndi mayanga. Kuchoka amenepo ndimene zakwatira ndi Ambekeyani komakhala ku Nyambado. Ma challenges amene mzimayi wa business amakhala nawo zimasiyana bwanji ndi mzibambo kupanga business? Ma challenges a business amene timakumana nawo pali ma challenges ambiri. Mzimayi akapanga business amakumana ndi zambiri zochitika pa moyo wake. Pali anthu ena amatha kukamba zosakhala bwino ngati monga kalifeyo anthu azimaya business. Okuti matuluka timapita kunja kumakagula zovala zimagulisa. Anthu ena amatha kukamba zawo umene angaziwe kukambi mama kambira anthu mukudziwa mama kambira. Izona. Amakamba kuti chani kuti? Basi amakuganiza ngati kuti mwina azimaya kupanga business mwina anthu azimaya mwano. Poti amapeza ndrama. Mwina samalemekeza azibambo. Pomwe sife otero ayi timalemekeza azibambo kwambirinso. Komanso business kamayamba suti timangoyamba ayi tiyerekeze ngati fe anthu okwatira. Timayenera kuwafunsa azimuna athu ngati angativomereze kuti tifati yambe tupanga business yakuti kuli kwa iwo kutesa kuti ayi sitifuna kuti msipanga business yakunja zipanga niyamo muno kuli kwa iwo kutikaniza ndeti mamvya zimakuti uzazi koma suti kapena zamaganiza anthu ndi zimene timapanga ifeyo zimakhala kuti ndizofanana ayi zokuti timakhala tikupempha azibambo aja kuti atipase chilolezo. Cross border trading kupita ku South Africa kubwera mpaka kupita ku America ndi business yoti ikhoza kupeza phindu mpaka tiketi ya ku America? Phindu lilipo. Ukakhala kuti iwe ndi ochenjera. Koma ngati si ochenjera phindu limakhala lovuta. Chifukwa chimene chimachitika nchonena kuti zovala tikabweresa sikuti anthu amagula cash ayi. Ndi oshepa amene amagula cash. Chifukwa business namba kale anthu amatidziwa. Anthu ambiri amakhala kuti amakongola. Unaona? Ndi amatha kubwera ku shop kuja kuzakongola zovala zija. Koma kuti apereke ndrama ndizimakhala zovuta. Ndipende kumafuna kuti iweso ulimbe nazo kuti ndrama zako zitani zituluke. Chifukwa ngati sulimba ndi tuluza nazo. So muli ndi anthu ake amene mukabwera ngati ku America ko kaya mukabwera ngati ku South Africa ko amadziwa kuti mwabwera. Chenchi matithandizira kwambiri ngati mwina tikamanyamuka muchati kupita
timakhala kuti mwina tuyika ma Facebook ijambula ma pictures ma WhatsApp status timapanga zimene zija sikuti timakhala kuti tikupanga kuti kapena kuti tifuna tishainire anthu koma timafuna kuti ma customers aja adziwe kuti ndachokapo kuti ngati ali chitereka chomwe akufuna antumizire ma message kuti ndifuna chakuti nakukondani mwina pa status yanu ndakuona pa Facebook kuti muli ku America ndiye mafuna muligule chakuti zimene zimatithandizira kuti anthu aziwuli tachoka komanso kuti alipase maoda kuti tatengere zinthu anthu amapereka muno bwino fa Malawi tipankhani ya ngongole ngovuta alipeni akumapereka muno bwino nkhani ya ngongole ndiyovuta pakuti zidani zimakhala po town chifukwa cha ngongole eridwe kwa basi kwambiri makastoma lanu ambiri ku nkhani ya zovalayi ndi azibambo azimayi kwambiri ndazimayi chifukwa azimayi amakonda kuvala ndi kuti magogoda chilichonse zovala mademga dress metavalali ndakuti akangolona chochi ndifuna dress mona valichi tuzo zimachitikira pambali poti anthu amachulitsa zonena ndi mavuto a mtundu wanji ena amene mmakumana nawo ngati mzimayi wa business mavuto ndi ambiri mavuto ndi ambiri kwambiri apart from kusapereka ndalama kwa anthu kwete penaso timakhala kuti kuti mwina tisapite ku America kuti mwina tingodesa zinthu angotitumizira upeza zinthu zijatumiza koma zinthu matumiza zimene oda iwe zija ndi zimene zatumizidwa zija zinthu zosiyana mona mavuto ngati amene opena paka nkhala kuti mwina amatibwezeresa mbuyo chifukwa pena paka kuganize tikiti uziti kuti mwina mwezi uno wapita mwezi wamawa wapita pena kuti kuti mukuzopita every month every month sizingatheka ni drama imevutia koma mwina every 3 months every 3 months matakuteka tikambe pang'ono za Chisomo Funeral Parlor inabwera bwanji ganizo limeneli sindizamaliro kuti zimene zamabokosi zamabokosi zoopsa atu zimene inabwera bwanji ganizo limeneli ndizoopsa inde koma even in Bible ananena palibe munthu osala pa dziko lapansi pano wina aliyense azafa imfa ndiyoopsa imfa ndiyosazowereka nezoona nde munthu akhala pa chiphinjo cha imfa kuti mwina inu Brian zakuchitikirani mumasowa pogwira nde ife afinewo ife achisomo funeral services tindi ukadaulo okuti munthu zikamuchitikira silinayi limodzi kulira nayi limodzi kumfungatira pa china chilichonse like kuti mwina zachitika ndekuti tikatenga zovuta College of Medicine bweresa kunyumba from kunyumba kayatenga apita kumudzi kayika mtown momuno tindi hesi yathu imanyamula kupita mpaka na kumanda china chilichonse pamaliro ife timapanga ndiye kuti zikakhala kuti zagwa pamudzi anthu asadandaulenso angokuyimbirani inu achisomo funeral services chilichonse tipanga nzakudya zomwe zakudya hesi rolling machine tilinayo stand tilinayo tili matenti tili mipando china chilichonse chokhuzana ndi maliro ife achisomo funeral services tilinacho ndipo timapanga so ikuyenda bwanji business Brian mukati business ikuyenda bwanji funso imene ndofuta kuyankha ndizoona ndofuta kuyankha sindiye kuti idalira kuti anthu afe kuti ziyende idalira kuti anthu afe usati kuti anthu afe koma ngati zidalembedwa kuti osatiza mwalira muona nde munthu umafuna kuti ukhale ukonzekera ukaona kuti zinthu zikachitika wina kuti uone kuti kodi pine patipanga bwanji chifukwa chinthu chakugwera iwe wekasunga ndi kuthamange pafuna kuti wina wake azikuchitira zinthu ngati zimene nde ife achisomo nde ndichito yathu kuti tithandize munthu amene zamuonekera zinthu zovuta timthamange iye angokhala chicho salisire manja mwathu including public address system PA system tinayo mipando tindi PA system tindi hesi tili ndi matenti tili ndi rolling machine tili ndi stand yoikapo casket china chilichonse chokhuzana ndi funeral parlor tili nacho ndiye kuti mabokosiwa amakhala masaizi pali ena odulisisana amene mati ma casket ndiye nanga ena amene asangakwanitse zimenezo mumafikiranso ena amene angafune bokosi osatulodula kwambiri ndizimene ndakuyankhani kale kuna kuti maliro ndosapanganika ndosazolowereka pamakhala kuti maliro ena kuti angochitika munthu alibe china chilichonse akusowa pogwira
anthu amenewo atipeze tiona mokwathandizira pake. Ena amapezeka kuti alibe ndalama. Alibiretu ndalama. Muwathandiza. Tiwathandiza. Mudzakonza zinthu patsogolo. Bwino. Tikhoza kuwathandiza anthu ngati amenewo. Ndi mblanda ya mukhamu uno kamene mapitanso ngakhale kumudzi. Kwina kulikonse timapita. Kwina kulikonse. Ifa ina amanyamula zovuta kupita kukaronga. Kulikonse kandi kukaronga, kandi kunsanje, kuchitipa, kwina kulikonse. Ifa chisomo timafika. Mupezeka kuti? Tikupezeka pa China Lekona. Next to PG classes. Opposite PSI. Opposite PSI, Yeah, mpamene muli. Ndithu. Akangofika mmenepo basi. Mwatipeza. Ndithu. Tsopano inu business imene sida kuopsa ni? Mayimbekeyani? Business ina ndiopsa. Nanga si all along makhamugulitsa zovala ndi zina zotero. Zonadi. Ndiye imene munayiganiza bwanji? Business imene itu ntakhala pansi. Naona kuti amafino pala alimo mtauni mu. Koma anthu tiliponso ambiri. Then ntakhala pansi ntaganiza kuti kuti ntayamba iyi bwanji. Then nakhala ndikulingalira mwina for 2 years. Kena kuna ngulimba mtima kuti bwanji ndingoyamba. Ndimene ndinayamba business. Mabokosi mugula kuti? Ndi magula South Africa. Ndi lockdown zikutabwa? Ubwino wake zinakhala ngati kuti mwina lockdown ngati mwina ndinayiona. Chifukwa ntapita munagula makasketi ambiri. Ndili nawo ndithu. Moti basi mukadzuka nthawi zina basi anyamata apukute. Amapukuta. Usachita mantha ya? Ayi, anyamata akalibe mantha. Anazolowera. Ndinu nomwe? Ineyo ndikuyamba kuzolowera. Inunso mumachita mantha penatu, Poyamba ndikachita mantha. Kuti ndilowe machita mantha poyamba. Eti? Kwambiri. Ndizopsa. Zopsa Kena konako kuti kodi nanga ndikamachita mantha ineyo. Ndezi ndipindula bwanji kuti ndaziyamba ndekha. Zomaziyamba nokha. Ndaziyamba ndekha. Moti pano pananga kulimba mtima. Ndimalowa ndithu kukhala thaizaso ndimatokhala ndekha. Anyamata apita ku field basi ndimatokhala ndekha. Ngati pakati pa anyamata anachoka apo napita ku field. Panaibo khala nakhala ndine. So mwafika amayi kapena mukadaona beno khamukupita patsogolo? Patsogolopo fika munthu kamwe pa chinthu. Sumafuna uzingokhala uli pansi. Umafuna uzikwera. Nanga si kuchokera kugulitsa mwati makala? Makala, kaunjika, jobeki, nkuyamba izi. Ndesi kuti apa padamaliza masewera. Masewera sanate. Moni nodziwika bwino ntawuni mwa azimaya azana kudzana. Kwambiri amandiziwa. Kungoti Mayimbekeyani? Kwa basi Grace Mbekeyani. Zama izo iya Grace Mbekeyani. Kungoti Grace Mbekeyani? Nanana. Nanana. Nanga ndine gogo kande chizungu changa cho ndipanga kuti nanana. Kodi ngogo? Ndine gogo. Muone ngati kansikana. Ayi, ndina gogo. Ana ngati? Zizukulu ziwiri. Ana so awiri. Ndi gogo ndiye. Nanana ndiye ndi gogo limene. Ndota gogo. Chabwino. Tichite break pang'ono nanana. Tibweranso posachedwa. Ngati mwango tipeza kumene mukuonera ndi program ya Tikudziweni. Lero tikudziwana ndi my Mrs. Grace Mbekeyani anu wake a Chisomo Funeral Parlor. Musatalikire tibweranso posachedwa. Ngati mwango tipeza kumene mukuonera ndi program ya Tikudziweni. We are now in the last half and the final phase of our discussion. Nthawi ino ndikucheza ndi Mrs. Grace Mbekeyani eni wake Chisomo Funeral Parlor kapena kuti Chisomo Funeral Services. Tikulandireni kugawo lachiwiri komanso lomaliza la program yathu iyi Mayimbekeyani. Tsopano nthawi zambiri zimakhala zovuta mene mwalankhulira mukuone kuti mzimayi wotangalira kwambiri wa busy. Mugulitse izi muone ku funeral services iku mupite kunja mumakwanitsa bwanji kuchita zonsezi komanso kukhala pabanja komanso mwanena kale kukhala gogo wa zidzukulu? Makwanisa bwino. Umakhala munthu ndi plan. Kuti apano ndithaye kuti ndipangiza banja. Pano ndithaye kuti ndipita ku office. Ndimakwanisa bwino. Nanga ena zimavuta bwanji? Mwaseka Mayimbekeyani? Ndaseka.
sindimadziwa kuti ena usindikathakuti kuti zawo amayendesa bwanji koma ngati ineyo amuna anga sindimakhala nawo limodzi kuno amuna anga amakhala kulilonga amagwira ntchito kulilonga nde weekend ina iliyonse timagwirizana kuti mwina ndipita ndine kapena abwera ndiwo timagwirizana nde weekend yokuti mwina iwo akubwera nimazoti amuna anga akubwera ndimakhala ndakonzekera amakonda kudya chani ndiphika chani zinthu ngati zimenezo kumdziwa mamuna ako munthu kumudziwa ndangoni ndangoni kodi ndangoni tu chabwino etu ndimazoti angoni amakonda linunda ambeyana amakonda linunda then makhato akabwera ndizoti linunda likhalili pati zona bowa bwanga ubu ukhaso uli pati amakonda zobowa amakonda bowa ndangoni tu etu so kudziwa kuti kuchita manage time kuti apa ndilowere uku ndisamaleso banja ndi zinthu zofunika kwambiri zimenezo kuti mukakhala inuyo mayembeke yani nthawi imene mmayikumbukira kuti inali yopweteka kwambiri mmwe mwanu your lowest moment nditi nthawi imene mayikumbukira ine nthawi yowawa inali 2015 inapezeka kuti anandipeza ndi cancer ya mphuno ndi nthawi imene nthawi yakuti ine sindinamvesese iyayi atandiuza kuti mwapezeka ndi cancer sindinamvesese chifukwa kuti nali mmene ndilili wathunthu mmene nalili wathunthu nde nakuzipa kuti ndivomereze navomereza kuti anyway mwati ndi cancer mulungu aliko namba kupemphera kwambiri napemphera kuti why nde mulungu samakupasa muyezo kuti siukwanisa iyayi muyezo mana ndipasawo mulungu anadziwa kuti muyezo umene ndikukwanisa koma naukwanisadi fana nda treatment napita ku India nanda treatment ya chemo radiotherapy nabwelako bwino ndithu mpaka mimi kundioneramo munthu sungadziweso kuti amayi wanadwala kudwala ko ndi ndadwaladi kwambiri botanzana amadziwa ndithu kuti anzathu adwala kwambiri ali samadziwa kuti ndikudwala ina so anamba kuchukisa kuti ndamwalira ndili moyo msatero udamala wanakhala bwanji ndimene alili zona ndi mtingo wazolowera ndiye pano muli bwino pano ndili bwino kwambiriso chabwino nanga ilipo nthawi imene mumati koma ndine ndemwedi nana ndine ndebweni nanana ayi nthawi nde ilipodi titwe chifukwa chokuti mulungu anandisungira ndi cholinga chake chonena kuti nanga pano setu ndine gogo ina 2015 nthawi imeneyo pano ndi 2020 ingati 5 years from 2015 uzafika panopa ndine zizukulu ziwiri ndiye kuti mulungu anandisungira ndi cholinga kusangala kwanga ndikuona kuti wani ndaona zidzukulu zanga ndinakhala kuti mulungu sana ndikondere ndinakhala ine kulibe kukhala ngati kukhala ndi zidzukulu ndi chinthu chimene mudachifunanso kwambiri nchomwe ndili mayembekezera chifukwa munthu kukhandiyana inu ndi amayi aja kuti mkhaza kalowa nyumba kuti kodi zikuchedwa pati mu zikuchedwa pati ndiyembekezera zidzukulu munthu kukhandiyana anakwakhala ali mabanja chomwe mayembekeza cha zona umembekeza chizukulu mayembekeza zizukulu zizukulu zanga koma usamachira kugogodera sindagogodera so kukhala ndi zidzukulu zinakupatsani chimwemwe chokwanira zinandipasa chimwemwe chokwanira komanso chinandipasa chokuti mulungu ndiwazatheka bwanji chifukwa upanda mulungu bwezi ine kulibe upanda mulungu bwezi zidzukulu zanga zisanaziona ndimene ndimaona kuti ine kusangala kwanga singadzuke kuchoka nyumba kupanda mwina kuimbira zidzukulu zanga ma video call ndichisangalo changa imakhala kuti pa ananga ndikaona ananga ndimaona kuti chilichonse kwa ineko nchoyera chabwinobwino ndithu alipo ena amene akutionera nthawi ino amafuna atakhala successful mmene mwachita because ikuoneka ndithu success kuchokera apa kupita apa mpaka pano kukhala ndi funeral services ndi success imeneyo amayi amene amachita business mwina ina nkumafunsa kuti kodi anzathu wananga akumagwira pati kuti zayendere chonchi mungauze kuti chani chimene chimafunika ndi kulimba mtima basi menda kuyankhula ndikuyambira pachiyambi pachi chimafunika kulimba mtima chifukwa munthu ngati sulimba mtima paibe chomwe ungapindule ayi chimafunika like tikambitipite kuzovala kuti kuzovala kuja kwakunguza anthu aja zovala ngati ndirama sakupasa mwina udikira kuti abwera mshopu unazapereka ndirama ndiye kuti siziyenda koma chofuna kugogodera imba mafoni alo
kuno ku Sell Fast Fashions mukufuna ndikukumbuseni mubwera liti Uli yani Sell Fast Fashions sell fast. Sell Fast mubwera liti zotero zija fanga ngokhala cheti naso amukaphe chose chamera kuti anabwera kuzakutenga zinthu zija koma kuti azabwenze ndalama zija ngati kuyimba phone ngati kugogodera zinthu siziyenda Zimafuna kugogodera. zimafuna kugogodera Zona. Ndithu. So your biggest market ndi azinzanu ndi anthu. azinzanga Ma department abo mamu simachita supply zinthu. ayi simapanga supply china chilichonse Koma okudziwani ondabwera amabwera ndithu kushopo penaso timaona kuti panopa business ikuoneka bwino ndimatha kutenga ndithu olikosa kuno ndakati kufika kuno kugogoda besa zovala zona basi anthu atuluke amusakasaka zona zotero zichi chifukwa ungokhala pena pake sizitipindulira zona zimafuna kugogodera m'maofisi so chinsinsi chochita business ngati mzimayi kugogodera kuchi chankhulo chanji mechi kugogodera chingoni chichewa kugogodera kugogodera zona kugogodera fika kungokhala basi pe siziyenda kwa pena paka masati mwina kuyangana mafoni muja kuti kodi awalipo nkuimba nkwatumizira mapicture kuti so pano azimayi ena amanena kuti ine ndivutikirenji ndili pa banja abambo amandisamala mungauze zotani zimenezo ndi mbiri yakale eti yokuti abambo andisamala masiku ano mbambo wanzeru amafuna mamayi otakataka zona osauti mmayi ungokhala basi kwacha basi kungokhala golokipa chichewa chake samati golokipa iza golokipa so ayi tikwerekeze ngati inu ya Brian pena pake mwina kuntchito kuno zavuta mupita kumutsi ayi koma mayi ngatali otakataka ndikuti iniyo mayi uti mulimba mtima fachama kuti akazanga mathamanga zona simuonekera ng'amba zona sionekera ng'amba koma kungokhala kuti ayi basi khala pompa palazi bambo ena tokhomera azikazi kuti asapange checho sasikhala pakho zona nanga samaopa kuti chimene chimavuta ndiona ngati ambiri amanena kuti ku business kusikumakhalanso zinthu zabwino kuti monga mwanenera perception apite ku South Africa kumene kwadzika akupanga chiyani azibambo amantha oterowo mungauze chotani azibambo amantha asamaganizira azimayi zinthu zoyipa munthu kuti choyipa umachiganiza wekha kuchoka mmutu mwako inuyo Abraham mukhoza kubwera kunoku kuntchito akazani mwasiya kunyumba kodi atafuna kupanga zoyipa osana akapite kokayenda akapita kupanga zoyipa asangalepere akuza kupanga kunyumba kwankoso kumalo wesaso nyumba momwemo inu muli kuti azimayi achita zimenezo akhoza kuchita zona ngamaona sungaone ndipo kuti inu mati yapo kuti mwina wopita ku South Africa ndikutali mwina akapanga zoyipa iya imakhala mtima wa munthu umakhala mtima wa munthu ndipange koma inuyo nanga simuli ndi abambo mwina kampamba kadachokera kumeneku nanga ena amene ali okhaokha mpamba angaopezebwa amene ali okhaokha kuli ma group azimayi ma village bank machani zilotero zicheti akhoza mwina kupita kwa anthu ngati amene achawo kuti mwina tifana ndiwena village bank ena apanga mati chani chiperekano chabwino ena apanga chipereka ma business ndosiyana sikuti munthu business umangoyambira apa ayi kuli business yokusa zitombuwa kuli business yomwe ya madzi kutenga madzi kumanga kuyika mfridge kumagwisa madzi ka 50 kwacha chani pali business yokusa nteza kupita kugula nteza siwonse amene angakwere ndege ngati kupita ku America kuti ku America kumakagula ku New York New York malebo amphamvu mmakonda kudya chani mayi Mbekeyani inetu zakudya titatiri kuitaneni kuti akoma mwatilandira ine zakudya zanga ndimakonda kudya vegetarian no khwasu akhale zaloko ngati nkhuku ya chikuda nkhuku ya chikuda nsomba nyemba koma like nkhuku zachizunguzungu sinimadya zachizunguzungu ayi sinimadya zakhala bwanji nanga sinimatenda tunadwalaja chabwino imadala ndi zinthu ngati zimenezi zimafunika zinthu zaloko angakupezeni bwanji anthu mwina afuna mabokosi kaya afuna zovala kuli zovala zikuoneka ngati yaja waninja mabokosi itu zovala so zilipo zovala muchitabe kwa basiso angakupezeni bwanji zovala tili pachina likona behind Ecobank shop number A06 ma coffin tili opposite PSI jina likona yomweyonso ndi pafupi kwa zovala ndi uku ndi pafupi mwina kuchoka kuzovala kupita kumwina ka 2 minutes or 3 minutes distance kwenda wapansi akhoza kutipeza pa 099 956 788 or 0888 958
100. angoyimbiratu za business munthu yingwa pa banja uyu sikuti isayambo kuyankhula zambiri Ayi, izi za business. akayimba angoyimbira za business Akambe za business basi. sikuti achite ngati acholeso mbalume Iyayi, za inbox ayi. za inbox ayi. Inbox ayi. Chilipo china chimene mukhoza kunena kuti iko ma Brian sana ndifunse mawu akukhosi manana ana amakhala ndi mawu akukhosi magongo. Chomwe ninganene chomaliza nchonena kuti tsogolomo chimene ndikuganiza paja mwandifunsaka kuti apa pamene kuti mwakhazikika ndimaganiza kuti kutsogoloku tiona kuti zikhala bwanji kuti mwina ndizasegule mochali yanga kuti zovuta zikachitika anthu akachoka kuchipatala straight azibwera kumochali kwanga chisomo mochali chisomo mochali kuti chonse tizipanga kuti ikhale chisomo kuti chikhale chisomo ndi Grace. Chabwino Grace nchichewa ndi chisomo. Chabwino ndiye mnangoti basi mnangoti ali kuphazi nalanga tikuyamikeni inu Mrs. Grace Mbekeyani titakuita nani kuti mubwere mwatilemekeza kwambiri tathokoza kuti munabwera. Zikomo kwambiri. Tikatere ndiye kuti tafika pamapeto a programu yathu ya Tikudziweni. Timadziwana lero ndi Mrs. Grace Mbekeyani eni wake Chisomo Funeral Services. Ndine Brian Banda kufikira Sabata ya mawa tingoti mwakomana onse and goodbye.